Ntos tiab. Zoo nkauj tiag, lawv ntos tau zoo zoo nkauj. Zoo nkauj na, lawv ntos tau zoo nkauj tiag. Lub chaw ntos no nws yeej ua cab tus qhov dub dub rau saum no na. Zoo nkauj kawg. Zoo nkauj tshaj, lawv mas txawj ntos tshaj. Xoj los hais lus Nplog tsis meej li. Lawv tej tsev no mas kho siab tshaj plaws. Peb plaub leeg na, peb plaub leeg tuaj lom zem kawg nkaus li na. Tsuas muaj tej tsev npab npab no thiab lawv lub hias nyob no. Qhov no sab nraud haj yam npab no. Es ntawm no yog Nplog na, Suav Hmoob nyob pem no. Kev zoo no na. Zoo nkauj tshaj na. Nej saib seb, kev mas zoo no lawm, tej vaj tse no. Peb mus puag pem zos Hmoob. Ua sab tiag na, ncig mus ncig los tej kev. Nim no peb ces los nyob tsis laib tej kev zoo li no li na. Saum no yog Hmoob na. Saib na, yog Hmoob tseem muaj npua, muaj ub muaj no tib si, muaj hav tsawb. Saum no yog Hmoob na, Hmoob nyob saum roob na. Zoo nkauj tiag, zoo nkauj tshaj plaws na. Nce toj sab sab, ho Nplog nyob puag nram no, Nplog nyob rau puag nram no na, cov hav tsawb nti lawm thiaj tsis pom na. Ub, pem no mas zoo nkauj tiag tiag, zoo nkauj tshaj na. Nej saib, nej saib seb zoo nkauj tshaj lub zos no. Nyob pem saib tuaj los tsis haj yam zoo nkauj. Lub zos no mas yeej tseem npab nauj kawg nkaus li na. Tej vaj tse yeej zoo li no na, tej vaj tse zoo no tab sis tej kev ces yeej zoo li qhov nej pom no yom. Tej kev ces yeej zoo no xwb na. Puas sab neb? Txoj kev no mas tuaj yuam kev tshuav. Pem no mas zoo nkauj tshaj na. Zoo nkauj tshaj plaws. Muaj kab pom. Cov loj loj nrad. Cov cas tus nyiaj xa nyas nyob saud cas tsis muaj. Seb lawv cuaj ho. Lawv tsib ces lawv tsib lawv xya siv ib tug twb tsis muaj ne. Tsis muaj xa nyas na. Zoo zoo nkauj tshaj plaws na. Ui, muaj ib tug dej nyob tim no. Es tus choj no puas yog lawv ua rau yus tau mus na, los yog lawv cov tsev ib na? Tsam yog lawv cov tsev tuam choj. Ub yos. Peb thaij tso. Thaij peb saib na. Cas kuv tus dej no na. Tseem yog lub thaub yam thiab cas cia nplais xyoob thiab yom. Txhob pub Xaiv Phiab pom. Xaiv Phiab mas yus yuav yus dab dej nws na. Tim no tseem muaj ib tug dej. Lawv tseem siv cov kaum no na. Tseem muaj dej. Zoo nkauj tshaj, Hmoob tej tsev no mas zoo no hab. Xis nyog tshaj plaws. Peb yuav xav qhov tias yog txhob muaj txoj kev ya ces peb los mas no. Los mas. Zoo nkauj tshaj plaws li. Seb seb, lawv tuaj ntxhua khaub ncaws lawm. Zoo nkauj tshaj plaws li. Mus mas pais li ntev, peb ib hnub li. Kheev lam ua tas yog koj lam coj mus txoj kev tod mas xyov tam sim no twb zoo li cas li. Tuaj tuaj yuam kev tshuav li na. Tseem muaj ib lub tshav ncaws pob tawb no thiab. Zos no mas tseem npaj noj kawg nkaus li na. Paj txiv duaj. Ub, kev mas zoo tshaj plaws na, zoo li peb Hmoob lub neej puag thaum ub cov laus nyob na. Mas yus ces nim no ces yus los nyob hauv nroog xwb ces nyob txawv. Yam no ces yus xav xav los nyob teb chaws lawv cog paj ntau zoo nkauj tshaj plaws li. Thiab qhov no ntawd, txoj kev ces zoo yam qhov nej pom no. Xyov tsheb yuav tsav li cas los li os. Xyov tsheb yuav tsav cas los li na. Kev ces yeej cuag no. Tso tsi. Nqis no nrad. Txiv lws suav. Tseem muaj taub ntoo txi ncw tshaj plaws, muaj tsawb. Zoo nkauj tshaj plaws. Hmoob lub neej os. Saib seb, ub, tej tsev tej kev no mas zoo nkauj tshaj plaws. Zoo nkauj tshaj plaws na. Tej kev no mas zoo tshaj plaws. Lawv mas lawv tseem muaj ib lub tsev Hmoob, lub tsev nqeeb zoo nkauj nyob puag saum no. Nej puas pom? Nyob siab dhau, laj mus li os. Seb nej yuav tsis nrog kuv pom lub tsev Hmoob no na. Siab dhau lawm. Saib seb tseem muaj ib pawg taub ntau no. Nej saib seb, zoo nkauj tshaj plaws. Tseem tseem zoo ib yam li peb Hmoob lub thaum ub. Taub dag, taub twg, tsis yog taub dag thiab taub twg tsis dag. Tsheej pawg yom. Nkauj tiag tiag. Yus ces tuaj pom tej no ces cuag li ib yam li yus yog neeg npab noj na. Luag tseem muaj ib tsev taws ib yam no. Ib tsev taws no. Ib tsev taws, no twb yog ib tsev taws li. Zoo tiag na. Peb yuav rov qab nqis mus rau puag nram zos Nplog yom. Peb los puag saum no los. Hais cas no? Tso yog koj tuag kiag lawm. Tuag nws tuag ces peb xub tuag ntej los. Cas tseem muaj tej tug hais lus txawv li. Pom. Rov qab los txog nram zos Nplog na. Rov qab los txog kiag nram qhov tiaj tiaj na. Siab tshaj plaws. Peb los tuaj tom no los kuv mam li tsom hais tias peb tuaj txog lub zos Npab Dab Tsi nyob no na. Txog txij lawv tuag ces yus twb ua lwj tag. Peb ncig ib lub tsev dhau ib lub tsev thoob lawm lub zos no, lub zos no pab mas tej zaum yuav muaj li 50 tawm 8 yom. Tej zaum yuav muaj li 50 tawm 8 yom. Peb rov qab los txog qhov no. Pab mas 10 nas this os. Rov qab los txog na. Tus no zoo nkauj puv ceem. Zoo nkauj tshaj, lawv muag pom. Neb puas yuav na? Neb tsis. Zoo zoo nkauj xwb, nqa peb saib soj. Nqa los tom no. Zoo nkauj tiag. Zoo nkauj tshaj plaws na. Tig los tom no mas yus thiaj zoo nkauj pom. Zoo nkauj tshaj plaws. Zoo nkauj tshaj, no zoo nkauj tshaj plaws.